Rhaid I fi gyfadda rhywbeth. Dyma'r tro cyntaf I fi adolygu gêm I Fideo Wyth cyn I gorffan I. Ond dwi'n yn siŵr be fysa rhywun yn gael gwneud I orffan Super Smash Bros. Achos mae yna gymaint I wneud. Mae bron fel bod Nintendo yn trio ymddiheuro am y prinder gema ar y Wii U ac felly wedi sticio popeth I mewn I hwn, gan gynnwys sync y gegin. Ella, dwi'n di datgloi sync y gegin eto, ond dwi'n siŵr bod o yna rwla. Pan droes i'r gêm ymlaen am y tro cyntaf, doedd gen I'm syniad be I wneud. Mae yna nifer hollol wirion o opsiynau yn cael eu taflu atych chi, bob un I weld yn hwyl ac yn lliwgar ac yn wyllt. O'n i'n teimlo fel plentyn bach yn cael ei ryddhau yn ffatri Willy Wonka efo trol siopa wag a cherdyn credit, a dim peryg o foddi mewn afon o siocled neu gael cweir gan wiwerod. Na'i'ch arwain chi gerfydd y llaw rownd y ffatri mewn munud, ond gynta, os da chi roed I chwarae gêm Smash Bros o blaen, be ddiawl ydi o meddych chi? Wel, fel allwch chi weld, mae'n taflu bob math o gymeriadau Nintendo at ei gilydd ac yn rhoi'r rhyddid I chi gicio'r snot allan ohonyn nhw. A dim just cymeriadau Nintendo chwaith tro mae Sonic the Hedgehog, Pac-Man a Mega Man wedi ymuno o'r parti. Ond dim just fersiwn chydig yn fwy treisgar o Mario Kart I Smash Bros, ond encyclopedia o gema fideo dros y 30 mlynedd diwetha. Os nath o ymddangos ar gonsol Nintendo, Sega neu Atari ar ryw bwynt, mae'r siawns yn gry y bydd yn popio fyny yn y gêm, unai fel arf neu fel un o'r cannoedd o dlysa allwch chi gasglu. Dyna pam bod pawb yn cyffroi gymaint bob tro mae un o'r gema ma'n ymddangos. Mae Smash Bros yn llwyddo I fod yn newydd ac yn hyfryd o hen ffasiwn ar yr un pryd. Hen ffefrynnau'n rhannu llwyfan efo cymeriadau modern, teimladau cymysg o nostalgia a chyffro ym mhob twll a chornel. Cyn I fi fynd yn rhy farddonol fyma, be am I fi drio mynd drwy'r holl ffyrdd o chwarae'r gêm, achos mae dyna'r ffordd gorau o esbonio popeth I chi. Ella ddylsach chi fynd I nôl panad neu beth. Gynta, wrth gwrs, mae ganddoch chi'r prif gêm, lle allwch chi a'r cyfrifiadur neu ffrindiau os da chi'n ddigon lwcus I gael rhai, frwydro yn erbyn eich gilydd. Ond tro yma mae ganddoch chi'r dewis I chwarae efo I fyniant 8 o chwaraewyr, diolch i'r ffaith y gallwch chi ddefnyddio mwy neu lai unrhyw un o reolyddion Nintendo o'r 15 mlynedd diwetha. Mae'n swnio'n hwyl ac mae o fwy neu lai, ond mae'r gêm yn ddigon chaotic fel mae hi. Efo 8 o gymeriadau neidio rownd y lle, sgynnych chi'n lot o ddewis o'n malu botyma fel mwnci mewn ymgais braidd yn bathetig I gadw'ch pen uwch y dŵr. Ond mae yna ffyrdd gwaith o dreulwch amser sbo. Fedrwch chi hefyd chwarae ar-lein wrth gwrs ac mae'n gweithio'n iawn rhan fwy o'r amser, ond aeth a dipyn o lag tro cyntaf I fi wneud, nes I dal ennill wrth gwrs, ond ers hynny mae di bod reit llyfn. Gewch chi chwarae efo itema gwallgo neu fel y rhai sy'n cymryd o gêm o ddifri, a mae yna lot ohonyn nhw, heb ddim byd i'ch helpu chi, yn gorfod dibynnu ar rhywbeth o'r enw skill. Diolch yn dod yn agos at y profiad o gael ffrindiau rownd a gweiddi ar eich gilydd ar y soffa, ond mae'n llenwi twll pwysig pan ddech chi ar ben eich hun. Neu, ac mae hwn yn hollol newydd, allwch chi frwydro efo neu'n erbyn un o'r rhain. Amiibo. Ffigwr da chi'n sganio mewn i'r Wii U ac yna ni'n ddysgu fod yn gryfach ac yn gryfach y mwy am anymladd, dipyn bach fel fersiwn 3-dimensional o Pokemon. Dyma Amiibo swyddogol Fideo Wyth yn ymladd fan hyn. I enw hi di Cookie, mae'n hoff o ffilmio Audrey Hepburn, cerdded yr hyd y traeth, a batro Mario tan iddo fo droi'n ddi-las. Yn anffodus iawn allwch chi ddim mynd ar Amiibo ar-lein a brwydro yn erbyn rhai eraill, eto, ond mae dal yn reit cool gweld eich Donkey Kong bach i'ch hun yn tyfu ac yn dysgu o'ch technegau a'ch camgymeriadau. Dwi'n edrych ymlaen at weld mwy o ddefnydd o Amiibo yn y dyfodol, a dwi'n siŵr bod Nintendo yn edrych ymlaen at weld y tryciau llawn pres yn rowli fyny at ei drws nhw. Reit, be arall? Wel, mae gennych chi classic mode, wrth gwrs, lle ydych chi'n gweithio'ch ffordd drwy lwyth o olynion cyn ymladd y bosses, Master Hand a Crazy Hand. Allwch chi ymladd y dwylo drwg na eto mewn rhan o'r gêm ar enw Special Orders. Dyna All-Star mode, lle ydych chi'n trio curo bob un cymeriad yn y gêm un ar ôl y llall. Ac mae yna lwythi o sialenza penodol sy'n siŵr o destio'ch sgiliau mewn bob math o ffyrdd gwahanol, un o'r rhesymau gorau I chwarae ar eich pen eich hun yn sicr. Allwch chi drio mynd mor hir a gallech chi yn erbyn nifer ddiwedd o olynion. Allwch chi falu llwyth o foxes I drio ennill
tlysa dwi ddim cweit yn dall rhywun yna. Allwch chi anghofio am yr holl ymladd i gyd a trio malu targeda neu wacio bag tywod ar hyd stadiwm, ond dwi'm yn gwybod pam fysach chi eisiau gwneud hwnna. Allwch chi hyd yn oed wneud eich lefelach i'ch hunan er bod y dewisiadau braidd yn gyfyng. Sbiwch, dyma lefel fideo Wyth. Mae o braidd yn crap, ond o diar. Mae yna hyd yn oed gêm fwrdd yn llechu rwla yma, Smash Tour, lle ydych chi'n gwneud eich ffordd o gwmpas bwrdd ac ymladd pobl i Oce, dwi ddim yn gwybod beth di pwynt y dan yna. Mae o mor ddryslyd, a sgennoch chi ddim lot o reolaeth dros beth sy'n mynd ymlaen, ac mae hefyd yn ddiflas ar ôl rhyw 5 munud. Chwaraewch gêm fwrdd go iawn yn lle da chitha. Ond dyna'r unig fan gwan yn yr holl becyn sy'n camfryd fawr gan Nintendo. Iawn, mae lot o peth jyst yn amrywiaeth ar yr un thema, ac mae hynny'n gallu mynd braidd yn un donog. I fi, di hwn ddim yn gêm sy'n gallu llenwi diwrnod ar ôl diwrnod, yn hytrach mae'n gêm i ail ymweld â hi rhwng sesiynau o gemau eraill, neu daflu mewn i'r Wii U pan mae ganddoch chi ffrindiau rownd, ac mae hynny'n iawn. Achos os ydych chi'n chwarae Smash Brothers fel yna, a hei, ella hyd yn oed os ydych chi ddim, fydd y gêm yn para blynyddoedd i chi. Go iawn, blynyddoedd. Mae yna bobl yn dal i chwarae Smash Brothers Melee ar y GameCube hyd heddiw, a sgyn impreswm i feddwl y bydd hwn yn wahanol. Dyma un o'r gemau prin sy'n hawdd iawn i bigo fyny, ond yn anodd iawn i fi stroli. Mae yna reswm pan bod y gyfres Smash Brothers yn fawr iawn yn y sîn chwaraeon, i fyddin o chwaraewyr ffyddlon yn trin cymeriadau fel Kirby a Diddy Kong, efo'r un parch oedd Ryu neu Ken o Street Fighter yn ei gael nôl yn y dydd. Ond peidiwch â phoeni, mae dal yn hwyl jyst malu bot yma, a does na ddim ffordd mwy hwyl o wneud hynny mae gefo criw o ffrindiau. Diolch yn brofiad mor unig a chwarae Mario Kart ar eich pen eich hun, ond chwarae efo ffrindiau ydy gwir bwrpas Smash Brothers. Parti mewn bocs ydy hwn. Un gwyllt fyd. A dyna ni, dwi'n meddwl, os oes Wii U ganddoch chi fydd Smash Brothers yn siŵr o wneud boradolig yn reiat anhygol rhwng i chi. Ac os ddim, wel, does na'm amser gwell i gael un. Da chi'n misio gwneud cwci'n flin, ydych? Sa chi'n licio i pan mae'n flin.